Ubushize warikumaguye ngaha ngo ntibishoboka, ntibishoboka. Nzamona uramuzanye marimari no muri urugo rw'iwanje. Ubu rero watekanye, urabona ko ibintu vyabaye neza. Ubu rero ngomba mfate iyindi ngingo. Ni ukuvuga iki? Wewe uhitamo kujana n'urya mukobwa canke umwirukana. Bejoje, yewe utakimbwira amatora nka kw'ishuri. Urabitora? Harakindwi zibiri utambwira amanota uronka kw'ishuri. Erega tuguma dukora imisi yose. Burya hakindwi zibiri ntaronka amanota yawe. Erega tuguma dukora imisi yose. Ariko nacyo bitwara. Mama Alex. Josh. Genda kuryama, ariko ngomba mvugana na mama wawe ngaha. Kandi atatiro numva. Eh? Atiro numva. Ja hanze rero, none ndakubwiye ati uve ngaha nuko. Kandi abana bo ntimwubaha ico ndabanyanije. Ubwo murekuza wiyekuza nga no baba bambara impuzu. Mama Alex. Jewe ibintu uhejeje gukora ubu nyene birantangaje. None burya se wa mukobwa akundana na Alex? Wewe hacindwa zibiri uza wisandagata uvuze induru, hey, yateye inda, yateye inda. Kandi wavuze ko yateye inda urya nyene. None ubu uramuzanye n'ishakoshi yiwe aje kuba ngaha nibiki? Wagakobwa kandi ga mwashimitse mwagiye murahendana na mama. Waje rero urajya mu mashuka yanje kubera ku bintu mwahendanye. Aje kuba. Eh? Burya urazi ko ico kibazo nakubwiye ati tucicarire ntucikorane wenyine ntico nakunda. Ngubu waje wisa canke wari kuransoma mu bwenge undaba ukomeze. Ntigikunda je nawe nyene ngaha. Ivyo ubimenye narakubwiye ati ico kibazo ntugikore wenyine. Rero nimba umuzanye ngaha je utabingishije inama. Mwese niyi nzu ndabirukana mwese. Nimba wibaza ko ngaha gwitara. Washobora gukora ibintu je utambwiye. Hafu kanja ko kuri muri salon nicariye n'abana mu nzu yanje. Ubu rero ushaka turyamane mu mashuka yiwanje ndi umugabo wawe. Ubu rero mugira mu ndongoze jewe ku nguvu, sivyo? Eh? No, Alex. Je kuza ngaha sinajya ndabishaka, mama warampatiye. Ntiwabishaka, ni mama yakubesha. Eh? Uri impene bakwega ku kiziriko. Kubyo udashobora kugira ubwenge ngo wiyumvire, bagukura iwanyu bashaka kuzana ngaha. Nta bwenge ufise wewe. Mugira mu ndongoze ku nguvu. Nibyo ushaka turyamane mu mashuka, eh? Nibyo ushaka? Je sinshobora kuryamana n'umugore w'abandi. Iyo nda shira mweneyo yayiguteye, uri kurumva? Munagumane, singukeneye jewe no kukubona mu maso yiwanje. Ivyo wakoze warakoze. Burya hajya urafise ubwenge butumbere neza ushobora gukora ibintu utambajije. Ivyo rero nimba wabikoze utabanje guharura ukoresha umutwe muca mujana n'urya mukobwa mwese. Ivyo rero ndiko ndabikubwira umbwire neza ukuntu wavyumvirize kuzana umukobwa ngaha muri inzu yiwanje. Je nabonye ko atoguma hanze nyene mu mwanya bavuga ko umwana ari uw'iwacu. Amatongo rero uwo Yiga mwana. kuba ari umwana w'iwacu. None urashobora kuzana umuntu utangishije inama? Ko nabonye uza wisandagaza ngaha ngo ibiki ngo ngiye gukora ibi, none ni ivyo bashaka gukora rero muri inzu yanjye. Erega hamwe ndatahura ni umwana wacu, yego nivyo. Kabo ifo ko haba inama n'ingingo. Vyabaye rero vyashitse ntitubabaho. Eh? None nk'ubu we vy'ukuri ushaka nkora iki jewe? Aho ushobora kuzana umukobwa mu nzu yiwanje. Amplisi afise n'inda. Nenda si- Nk'ivyo bintu tuzobisigura Nenda gute si y'umuhungu wawe. mu babanyi? Nenda si y'umuhungu wawe. Ico binyemeza ko ari inda y'umuhungu wanje n'igiki? Nawe turabicarika hamwe tubabaze. Umve, ndakuba ico kintu ntuhave wibaza ko kiriko kirananjamo mu mutwe. Reka kwanza manze ngende nduhurire umutwe, hanyuma turabisubiramo je nawe. Umenye ivyo bintu wakoze nshobora kubikwemerera. Wewe nyene ugende wiyumvire, ufate iyindi ngingo, atari uko sinkwemerera. Cyangwa ugende ugane n'umuhungu wawe ivyo canke mwabanje kuvugana. Urumva rero wafashe ingingo wenyine muri iyi nzu. Umenye ko atavyo nemeye ivyo bintu. Reka ngende nduhuke kwanza, nduhurire umutwe, ko nobandanya mvuga nugupayuka nopayuka mu mutwe. Urabe iyo ngingo uyihindure, canke twicarane tuvugane turi babiri n'umuhungu wawe yumva. Genda uruhuke, turaza kubikora. Alex, sa uri ngaha? Wiriwe neza? Urazi. Ari burya we narize ndakwiyumviye. Ariko ikintu nshaka kukubaza, ngiye n'agatebe, agatebe tuvugane. Aho rero amakuru yawe. Maze iminsi numva ntameze neza, n'akazi ndagakora nabi nabi kubera ikibazo kijyanye n'ibintu byawe. Wewe urabona urya mukobwa bivugwa ko wamutenda, kuko sindanavyemera, ngeze nino saa sindavyemera. Ikindi, numvise ngo waramurondeye n'impapuro zo kuja hanze. Eske wabikoze uzi ko wamutenda kwe? Anje sinari ikijuju gushika iyo munsi, kuko je ndafise ubwenge bwo gukontorora. Sinari kwemera ngo umukobwa ngo ndamurihire, ngo ndamugurire pasiporo, ndamurihire ibisabwa byose kugira ngo aje ngo hanze, kandi nzi neza yuko namuteye inda. None mu majambo make, ko nariko ndatahura neza, none igenda resi rwawe? Ahubwo je nshaka kumenya nimba ibingi ngo mama yafashe yo kumuzana ngaha kurya mukobwa, nimba we nawe mwari mwabivuganye nawe kugeza aje agenda akazana umukobwa. Jewe sinari nzi n'ibiriko birabandanya kuri we, agaca agenda akamuzana ngaha. Ahubwo ndakubwira ikintu kimwe, ni hamwe abavyeyi twihangana. Burya nariyumvire nirukane nyoko n'urya mwana, kuko icya mbere na mbere hoho aha mu babanyi yari amaramaje ukuntu banzi, ukuntu bazi ko jewe ata kibazo c'amafaranga. Erega harya yarangayishije mu babanyi, kuko je sinari amahera kugukwera kunzana rero mukazana ngaha adaciye mu mategeko, kuko uri umuhungu wanje ndagukunda, urabizi. Sinari bubura amahera yo kugukwera mu buryo ushobora gukora ibintu nyene bitomoye. Kuca nzana umukobwa rero ntanagukwereye, ata famille zakoranye ngo babone ko warongoye ku mugaragaro, hirya no kuntiza urumbwa. Jewe ndi umuntu uzi yiyemera, amahera ndayafise. Sinari kubura amahera yo kugukwera wewe. Ibyo bintu byarantangaje, harabuze gato mfata ingingo yo kubirukana mwese muri iyi nzu, kandi urazi ko ndabishoboye. Rero kirya kintu carambabaje cane. Rero nkeneye kumenya ko irya ndari rwawe canke atari rwawe. Ndagiye ku ishuri, mugabo nta bike mfise. Ntatabike ufise, ushaka ndagufasha iki? Nashaka kuyingurire, none nashaka igiye gute? Ndayikugurira, ugenda uyisabe se. Nzi ko papa yagiye ku kazi. None rero yagiye ku kazi, musange uyimusabe. Ma, yewe uriko urancereza ku ishuri. Ma, ma! Ugenda uyisabe se, cyangwa ugenda uyisabe kuba nawe ku bagenzi bawe ku ishuri byase, naho wicare ngaho. Mama Alex. Mama Alex. Bwana. Mama Alex. Hari ikintu maze iminsi niyumvira. Kandi ico kintu, uzi ko ico kintu gishobora gutera ingorane muri uru rugo. Kijyanye iki? Wewe warafashe umwana w'abandi, urahananura iyo ari marimari no ngaha muri uru rugo, ntiwangishije inama, kandi narakubwiye ko ico kintu utakwiye kucikorana n'urumwe. Burya ntubona ko wowe ushaka gutera ingorane muri uru rugo? Je nabonye ko iwabo ndamusavye batomumpa, kandi mparanira agateka kurya mwana nanse ko yoshobora kuvukira mw'ibarabara. Abavyeyi we hari ico mwaba mwaravuganye? Cyo abavyeyi biwe banashaka ntibazi n'iyo ari. Wiki? Oya, nsubiriramwo. Banashima ntibazi n'iyo Reka ari. ndakubwira ikintu kimwe. Ubu abavyeyi we bafata ingingo yo kurondeza umwana wabo, wewe urazi ko bofatwa nk'umuntu yanyuruje umuntu. Anyuruje umuntu gute? None déjà abavyeyi b'umwana batazi iyo umwana wabo ari, nk'ubu baba bariko bararondeza bagasanga umwana wabo ari ngaha, twe twofatwa gute? None ari ku mugabo wiwe. Uwo mugabo azwi nande ko amategeko y'igihugu atamuzi? Ntibazovyumvikana hama bakagenda bagasinya. Umviza rero, ndakubwira ikintu kimwe, kandi ubu ibintu bifata nkaho ndiko ndafyina jewe. Wewe rero ubu ngoma fata ingingo nk'umuntu w'umugabo. Ni ukuvuga iki? We narakwihanganiye, urazi amakosa wakoze ubushize, wari kumaguye ngaha ngo ntibishoboka, ntibishoboka, nzamona uramuzanye marimari no muri urugo rw'iwanje. Ubu rero watekanye, urabona ko ibintu vyabaye neza. Ubu rero ngoma fata indi ngingo. Ni ukuvuga iki? Wewe uhitamo kujana n'urya mukobwa canke umwirukane kugira ugume muri uru rugo. Sinshobora gukora ibintu je binyuranye n'amategeko, kuko kugeza ubu sinzi ko n'igipolisi kitariko kiraturondera ku mwana w'abandi, kuko hamwe baba baritwa abavyeyi biwe ni ikibazo. Ari byiza no kurya mwana yaja kuvukira mu barabara canke byiza no Aji kuvukira mu iwabo, muryango? aji iwabo. Nimba abavyeyi turonderana, dukora igishoboka, pana gukora ibintu vy'ikinyegero. Ivyo udashobora kuvyemera, uhitamo kujana n'urya mukobwa, sigara n'abahungu banje. Umuhungu wanje we aguma, we urijana nawe, kuko urazi ko ari wamuzanye, murajana. Kandi nuko nyene. Ngiye. Jya ngaha. Je icyo ndondera amaraso yanjye, byumvise? Mike, ndagusabye. Ah, Ndagusabye. no, ntacyo usaba. Umviriza, aho waragiye urayerera, urayerera, uragenda. Iyo ugiye ubaza ngo je sinzokuroba. Mike, ndagusabye n'ukuri kw'Imana. Mike, ndagufukamiye, ngende. Niba ndagusengera ubwawe, ntibamenye ko ari Ama amaraso yanjye. Mike, please, ndagusabye. Okay, ima amaraso yanjye nibwiye. Mike, n'ukuri kw'Imana, Je ndagufukamiye. ntacyo upfukamira sha. Mike. Ntacyo, oye, don't touch me. Ndekura yarusa, ndekura. Menya ko mfise inda yawe. Mike, ndagusabye ugende. Mike, please. Mike, genda, ndagusabye. Sishaka ko bamenya abo ngahanye ko ufise inda yawe. N'ukuri Mike, babimenye boca banyirukana. Jewe Aisha, ntacyo umbwira. Nakubwira, wewe wari wibonye yuko uri hatari, wari wibonye ko shuja, yani wari wibonye kuri wewe. Urumva, urafata uragenda kwirena amaraso yanje kweli, je vyarambabaje. Mike, nukuri ndagusabye ugende, ndagusabye no kurwanya ugende. Umve, nakubwiye, ivyo bintu uri kuyumvira sivyo, je sinjye. Mike, please genda. Mbega ko ufukama, ufukamira iki? Ufukamira ninde? Ninde kuri wewe?